Артур, хорошо. Әйҙәгеҙ, инәйҙәр. Өйгә инеп ултырып әҙерләнә тороғоҙ. Хәҙер мин һеҙгә ҡаҙ керетермен, яраймы? Эй, ҡаҙыбыҙ елле булып үҫкән, эйеме, Артур? Эй, матур булып үҫкән. Уйын көлкө менән башлайбыҙ. Ҡаҙ өмәһе, инәйҙәр, мөбәрәк булһын. Амин, шулай булһын. Әхирәттәр, ҡаҙ өмәһе беҙҙең гөрләй-гөрләй. Гөрләй. Аллаға шөкөр. Ҡаҙлар менән ҡаҙҙар ҡай арала үҫеп бөткәндәр. Эйе. Бына минең ҡаҙҙарҙың иң һимеҙе, иң матуры миңә эләккән, әхирәткәйҙәрем. Эй, инәйҙәр, быйыл ҡаҙым бигерәк уңды. Аллаға шөкөр, иртәгә лә өмә, шырпылы ғына була күрмәһендәр инде. Шулай. Әхирәттәр, йыр йырлаһаҡ, эшебеҙ ҙә еңелерәк барыр ине. Әйҙәгеҙ әле йыр йырлап алайыҡ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Ҡаҙ өмәһе, ҡаҙ өмәһе, ҡаҙ өмәһе күңелле. Ҡаҙ өмәһе, ҡаҙ өмәһе, ҡаҙ өмәһе күңелле. Бергә эшләп күңел асыу матур йола түгелме? Бергә эшләп күңел асыу матур йола түгелме? Шатлыҡ тулы, шатлыҡ тулы, шатлыҡ тулы өй эсе. Шатлыҡ тулы, шатлыҡ тулы, шатлыҡ тулы өй эсе. Был өмәләр күңелдәргә байрам яһай йорт эше. Был өмәләр күңелдәргә байрам яһай йорт эше. Ҡаҙ ҡанаты, ҡаҙ өмәһе, йылдарына бер була. Ҡаҙ ҡанаты, ҡаҙ өмәһе, йылдарына бер була. Үҙе йырлы, үҙе моңло, ауыл шатлыҡҡа тула. Үҙе йырлы, үҙе моңло, ауыл шатлыҡҡа тула. Ту-ту, ту-дер-лит-тәрә, титә, игеннәйем. Ту-ту, ту-дер-лит-тәрә, титә, игеннәйем. Үҙе йырлы, үҙе моңло, ауыл шатлыҡҡа тула. Үҙе йырлы, үҙе моңло, ауыл шатлыҡҡа тула. Бына нисек күңелле булып китте, ҡыҙлар, йырлашҡас. Эйе, кәйефтәр күтәрелеп китте, эштәр ҙә гөрләй. Шулай, Аллаға шөкөр. Аллаға шөкөр. Бөгөн Умербаевтар ғаиләһендә ҡаҙ өмәһе гөрләй. Аллаға шөкөр, йыл да беҙ ошолайтып гөрләтеп ҡаҙ өмәһе ойошторабыҙ. Һәм миңә быйыл инде ярҙамға үҙемдең аҡ инәйҙәрем килде. Аларға ҙур рәхмәтемде белгертәм. Һәм беҙ ҡаҙ мамыҡтарын әрәм итмәйбеҙ. Быйыл инде беҙ ошо аҡ инәйҙәр ярҙамында башҡорт халҡының яратып шөғөлләнгән эше ҡорама түшәк менән шөғөлләнә башланыҡ. Бына беҙҙең ҡорама түшәк. Беҙ ҡорама түшәктәренә эсенә ҙурыраҡ түшәктәргә һалабыҙ һарыҡ йөнөн, бәләкәйерәк түшәктәргә һалабыҙ беҙ ҡаҙ мамығын. Күңелегеҙ аҡ мамыҡтай, аҡтан аҡ та саф булһын, аяҡ ҡулығыҙ һыҙламаһын, өйөбөҙ шатлыҡ менән тулһын, инәйҙәр. Әйҙәгеҙ әле, аяҡ ҡулығыҙ һыҙлауһыҙ булһын өсөн ҡулдарыбыҙҙы мамыҡҡа тығып алайыҡ. Әйҙә. Ҡулдарығыҙ, аяҡтарығыҙ һыҙлауһыҙ булһын. Беләктәрегеҙ һимеҙ булһын. Күңелегеҙ наҙлы булһын. Йортоғоҙ ҡаҙлы булһын. Амин, шулай булһын. Инәйҙәр, әйҙәгеҙ әле минең ҡыҙҙарымды, һеңлеләремде өйрәтегеҙ әле нисек тәпәйгә эсәк уратырға. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шулай итеп урайһың. Алтына ҡарайлы. Алтына ҡарайлы, ҡыҙым, өйрәнеп ултыр, яме, ҡыҙым? Урайғас, ҡап тотҡас, менә шулай итеп өйрәтегеҙ, яме? Яме? Әнигә ярҙам итегеҙ матур итеп, һеҙ ҡыҙ балалар, әнейҙең ярҙамсылары булырға тейешһегеҙ. Ай, матур, менә ошолай итеп өйрәтә. Урайҙар тәпәй. Аҙаҡ инде тәмле итеп тороп бешереп ашарбыҙ. Ниндәй матур. Ниндәй матур килеп сыға. Шулай килеп сыҡты. Тәпәйләр һимеҙ булып, матур булып килеп сығалар менә шулай. Йөнөн һыҙырып бөтөргәс, ҡаҙ ҡаурыйҙарын тыҡрыҡҡа, һуҡмаҡҡа, йылға буйына, урам эсенә һибер булғандар. Ул инде киләһе йылда ҡаҙҙың ишләп үҫеү теләге менән башҡарылған. Шулай булған. Икенсе йылға ла ҡаҙларың күп булып үҫһендәр, һимеҙ булһындар, өйөңә ҡайтып йөрөһөндәр. Алдан барһын атаһы, арттан барһын әсәһе, ата әсәһенә эйәреп, утыҙлап барһын бәпкәһе. Ҡыҙлар, әйҙәгеҙ, һыу буйына киттек. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Йырлап бейеп, уйнап көлөп йәшәй беҙҙең төрөшлә. Ту-ту, ту-дерлит-тәрәт-титәй-генәйем. Ту-ту, ту-дерлит-тәрәт-титәй-генәйем. Әтитә, ту-дерлит-тәрәт-титәй-генәйем. Әтитә, ту-дерлит-тәрәт-титәй-генәйем. Эй, инәйҙәр, һеҙгә ҙур рәхмәт. Матур итеп ҡаҙ өмәһендә үткәреп ебәрҙек. Мин бит вәғәҙә биргән инем һеҙгә. Кем беренсе ҡаҙҙы йолҡоп бөтә, шуға минән бер ҡат тип. Кемегеҙ йолҡоп бөттө әле беҙҙең? Ғәлиә. Ғәлиә. Рәхмәт, ҙур итеп. Миңә бер ҡат. Рәхмәт. Ә кем тәпәйҙе беренсе таҙартып бөткән? Уға инде быйылғы ҡаҙ йөнөнән эшләнгән яҫтыҡ бүләк итәм тигән инем. Ҡайҙа минең инәй? Суфия апаймы? Әйҙә, Суфия апай, бына һиңә яҫтыҡ. Үҙегеҙгә рәхмәт. Рәхмәт, инәйҙәр. Рәхмәт. Ҡалғандарҙы ла, ҡалған инәйҙәргә лә ҙур рәхмәт. Һеҙгә матур яулыҡ беҙҙән. Икенсе йылда ҡаҙ өмәһенә һеҙҙе көтөп ҡалабыҙ. Рәхмәт. Барығыҙға ла бирәм сөйөп. Рәхмәт. Үҙегеҙ икән тороғоҙ. Икенсе йылға ла шулай күп итеп тотоғоҙ. Матур булһын. Рәхмәт. Ә хәҙер инде әйҙәгеҙ тәмле аштан ауыҙ итегеҙ.